Ahee namukela kambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namhlanje hi kha like Dr. Joe Shirimani leyi hi nga ta hi kha hi linka of course na Msayco hi ta tlhela update of course about there and there. So ku na comment of course yi nga nghena from Thembani Mathebula yi kha yi ni byela leswaku Master T a mi ri a ku hey yi suke kusuka na Dr. Joe Shirimani na a ni kha ni swi ignore but I was like na ku mhaka leyi serious ku ni tlhela ni vona ti-comments tin'wana on Facebook swi kha swi fambisana na swona so a yini ni ku ndleke yini kahle kahle. Hinkwenu of course hi swi vona Dr. Joe Shirimani yi kha yi endla ti-live videos yi kha yi ti-promote there and there. However hey laha ndzeni ka video yeleyo yi kha yi ti-promote of course ka risimu ra le ra bamba ra bamba ra vhele hi fike hi twa yi fika yi vula marito lawa. A ku tirhiweni kokwana, a ku tirhiweni hi lava ku tirha laha. Leswi wena loko u yima ndleleni ya mina pho mbili bini i ni tsundzuka psychology ya ku i buti bini bini buti u lo ni kwatisa wena sana korisele ni kwatisile wena a ku na munhu loyi a ku twisisaka ku fana na Joe Shirimani wena mfana mina wa ku byongo lebyiya bya wena byi tala glue nkarhi wun'wana. Loko mina mi ri byongo byi tala glue ni ku ma twa munhu wa glue mara guys phela ku lomba munhu wo dzaha glue se mi va vona vanhu va kona. Se why yi vula leswi a ri mo swa ku psychology na ya nga twisiseki kahle a nga na hi to a nga twisisi ku i ya kwini i yime kwini a swi le ku twisiseki ni suka Dr. Joe Shirimani ku hey hey yi n'wi dyela mali ya tigigi mi nga ma hleketa a suka hi luya ku tswi khongula marito a suka ya ka Hosi Ngome is the post a tlhela a suka ka Hosi Ngome is the post a tlhela tlhela ka khongula marito sweswi a tlhela a suka ka khongula marito a hi tivi ku sweswi le kwini swo yi vulaka swona Dr. Joe Shirimani ku a na ku i twa glue a nge le ku tshamiseki na swi twisisi ku kahle kahle i lava yini. Ni xi kurise yi file tanihi ya ni vitana xikoxa wa ni tolovela mfanelo ba mpama wela le kule le. Dr. Joe Shirimani leyi ya ya no vhele vhele a ri Msayco munhu wo thinghela mna se yi kwatisa swona ku a yi vitana xikoxa ya ni la ku durha mpama ya hi mhaka leyi le ku ni heteni guys a ta vuya ta vuya guys ta vuya swinene. Ta psychology hey buti bini bini buti bini ya bini la kalanga bini ya mavala he As we've heard, in overall, you know, point ya kona of course leyi nga fika yi raise against Msayco. Even then of course hi tlhela hi vuya ka Msayco. And already timali ta Msayco leti already n'we mi nga ri ka channel a mi swi vonile a hi update-ini hi swona. Ku Msayco swi tikomba na ku yi lava ku tlhela le ntsindza le le ka Limpopo Poison le because hambi ku ri siku namuntlha of course yi tlhela yi posta kambe 23 ta November ya yi fike yi posta post yo karhi as you can see yi nga yi sungule yi vekela clip leyi ya va Dr. Joe Shirimani ya Bambara. As I've heard, so then from there he wrote na sweswi na ha vula swona hi boti mi bini bambara bambara it's a hit na ku mina so ya na continue ni vula sweswi ya ku swi tikomba na ku Msayco yes yi le ku zameni ka ku va tindlela to tlhela le le ntsindza le a hi update-ini swo tala ni nge repeat repeat swo tala la swi tikomba na ku hi leswi yi zamaka ku va endla swona sweswiwa. So already maybe va ta pfumela hikuva a ni vhele vhele na we have no control over it swi ta vonaka swi ta vonaka if va ta pfumela swi komba na ku Dr. Joe Shirimani a yi na problem na yena hi yona mhaka. Even then of course hi tlhela hi update in terms of iTunes ku yi tirhe njhani so top position ya yona as per my knowledge a ku ri number 8 as you can see ni kha ni fambisa that screen recording ni nga xi endla kwalano so a ku ri number 8 yona mhaka leyiwa. However swi tikomba na ku there was also another higher position than that. Because we know Dr. Joe Shirimani, of course, he posted another screenshot, as you can see kwalano. So I'm not sure, guys, I'm not sure about this screenshot, but loko ni kha ni xi languta swi tikomba na ku a xo editiwa. So ku yi le ka screenshot lexiwa la a yi ri ka number 7 ku yi la, a yi ri ka number 7. Of course, a ni ka ti-songs vhele vhele ka ti-songs nkarhi wa ku swi komba na ku swi screenshotiwe hi vo ma 12 dots hambi vhele vhele ni nga swi vonangi, so I don't know, but loko ni langutisa la a ni voni swi nga va swi editiwini. Loko ni langutisa la ko ku swi za swa edita these days, so never know. So ku hi mina, as per my knowledge, it's number 8. So ka swilo swa so, guys, xa best ku loko se hi kha hi swi tiva se ku ya huma ti-competition tikulukumba swinene ta Hosi Ngome the Post na Dr. Joe Shirimani, lexi nga ta endleka loko ku va na position yo karhi na vusiku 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 wa ma 12 1 2 3 4, ya swi nga va best munhu a va a endle screen recording wolowo a nga ta notify Master T ku endla screen recording wa swilo swo hlwela no hlwela, just 30 seconds, just ku va la swi hi swi verify ku hi mpela i swilo swa straight, a swo editiwa. Ma vona mhaka leyiwa. So loko hi cheka sweswo, of course, hayi, ya ha ri kona, mara yi le ku chikeni. 23 November, nkarhi 14:10, as you can see. Yo ya ha ri kona, but se yi le ku chikeni, yi le ka number 16, as you can see kwalaho. So far top position hi to yaleyo number 8 or number 7, as you can see hi leyi la. So hayi, yona yi zamini, hi to yi zamini. Hi zamini considering ku i ku va a song, it's a single. It's a single, a ni hi vhiki hi swi twisana swilo a ri famba ri roxe, a ri phusha ri ri one. It's not more like an album, ne. Album yona yi kota ku phusha simple loko ku va ku na tinsimu to tala laha ndzeni. So ha yona yi zamini ka ti-iTunes songs. Yeah, it's good. And then of course ngo vheta yi nghena ni hi ku na le ka YouTube Music very very, just to see ku ri what's happening here. Where's the song? Where's the song? A yi nga pfulangi kahle. Let's see. So far yi le ka 28,000 plays. Yeah, it's doing great, it's doing great. Ka ha ri siku, a ni laha already mi kuma ku yi va yi rhange hi tiawara to tala swinene. So ka ha ri siku, so yi bini swinene. It's a lot of views, almost 30,000 in just a day. Swi komba vanhu va streamini, swi komba vanhu va streamini swinene leswi. Ho loko ri amukeza mi subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe. Mara nga khalanga vusiku byeswi, mara R100 a yi need proof of payment, mara loko ngo mi swi vona, mara na ma message mo leha hoyi swilo swin'wana, mara a hi swona mi nga faki ntikelo ka swo ka swi nga tiki. Hamba mi lo ni texta lalo swa nkata mina swa leha, hamba mi lo texta mi ku lalo ni sendini swiphaselani, ni sendini swimalani leswiya, mi nga sendi na ti-proof, mi hetela xipesi. Payment ni tirhisa iPhone and ni xava xipesi. Loko se mi ni sendela proof payment ya R100, mi la ni yi yisa kwihi? Hayi, swin'wana mara a hi swona, mi hetela xipesi. Next time ma vula ku ni sende swimalani, sende swiphaselani, ivi hi ya kamba swiphaselani, hi hlanganisa hi ti-R100, hi khensa loko hi khensa. Hayi leswi mi swi endlaka, mi tlhela mi senda na timeseji to leha ta nkata mina swa leha.